Ayun, good morning mga abay. Nakahito tayo. Ayun. Woo! Ayos. Hito. Papain. Ayun, bulati. Ayun, hito. Hindi hito mga abay, oh. Hito na naman. Ayan si Kuya Rone, oh. Dalawa na yan, oh. Nakadalawa na, oh. Ay! Ayun. Puta por. Hito hunting pala tayo ngayon. Yari to. Ayun, yung baklad na yun. Hito kasi yan, baka may nakakawala. Mga malalaki daw dyan. Ubusin natin yan. Yun. Ay, yan o, sana oy. Ayos. Ayan na. Uy, Master. Ayan o. Good morning. Sa wakas, nakasama din. Nagbabalik loob. Ayan o. Mabulis yan, ha. Nag-inuman doon sa amin, eh. Ay, kuya o, ayan o. Uy. Ay, dito. Ito na naman, uy. Dali, uy, laki, oh. Ayun, oh. Lunok na lunok yan, oh. Swerte. Ayos sa master. Magandang panimula yan. Buenas. Sabi ko sa'yo, Kuya Rone, ayun, oh. Ha? Oh, tilapia. Uy, tilapia. Meron na ako, ha. Namayabas ka, eh. May hito na ako, may tilapia pa. Ayun, Noel, ha. Yari. Paldo. Namayabas ka, eh. Hindi ka namayabas. Ayun, oh. Kuya Rone. Doon nag-aaral. Ayun, oh. Doon sila nag-aaral. Uy, laki. Malaki. Ayun, oh. Woo. Malaki ba yan? Ayun, oh. Champion. Tarantana, Kuya Rone. Malaki nga. Kuya Rone, ayun, oh. Bayabas lagi. Andun, oh. Andun sila. Malaki to. Malaki yan. Malaki to. Malaki nga. Ay, puta! Woo! Hindi, isa-isa lang. Dalawa. Isa-isa lang. Dalawa pala. Isa-isa lang. Woohoo! Champion! Woohoo! Ayan o. Champion! Double kill! Ayan o. Double kill. Kuya Rone, double kill! Oh! Maliliit naman. Oo, ayun o. Maliit naman. Ayun. Ito yun. Yan. Buti lang Iyon o. tinanggal mo. Dito lang tayo. Tinanggal mo dyan. Buti lang tinanggal mo dun. Oh my God! Nakawala. Nakawala naman yun! Nakawala ba? Ayun o. Ayun, Kuya Rone o. Oh, mapulahan sa akin, liitan. Pulahan o. Ayun o. Woohoo. Yan o. Andito lang mga bayo. Dito. Woo. Yan. Si Aris wala pa. Nakapulahan na tayo. Sa akin, listikan. Nasaan na yung pulahan dyan? Wala pa, hindi pa dumating. Madyon, dalawa pulahan. Ha? Dalawa pulahan. Meron. Ay, naku, Oh, meron. pala, ayos pala yan. Uwian na. Uya na. Tayo pala mamumula. Tagal dumating ng 5 ko, ah. Oh, lanjo. Uy, ano ba yun? Hindi mo yun. Ang ganda mo. Para sa iyo. Saan ba yon? Saan ba yan? Lumabas. Yun. Saan na ako dito. Dapat kasi, pantaritso mo lang, yung pisto mo, diretso sana yung hagis eh. Ganun dapat eh. Tagilid yung hagis dito, tagilid yung ng hagis eh. Cross line? Oo. Street na nga yan, oh. Cross line.
Ayan o. Ay! Ayun. Pasag na. Woohoo! Ayos. Uli pala to. Oh, laki to. Wala ka ng gala eh. Oh, woo! Champion! Walang tinik. Kuya Ronnie, nandito na naman. Well, ano ba? Nilagay mo lang yan. Ayan, pangalawa. Pangalawa ni Aris. Ayan. Ayan oh. Tatlo na lang. Ito na lang bro. Tatlo na lang. Walang kailangan ko. Malaki to. Ayan oh. Oh ha? Paano yan Kuya Ronnie? Oh, paano yan? Paano yan ha? Ito yung kabila. Ayan ha? Oh, paano yan ha? Yung kabila. Yung puti. Usapan natin, usapan. Oh, jumbo na naman oh. Yun oh. Ah. Yan, kumain lang yung may-ari niyan. Malaki. Yun. Ayos Noel, ayos. Ito yung may-ari niya no. Si Kabayabas, yun. Kumain lang, nagutom. Para to oh. Ay mga bayo, oh, dami oh. Uy, oo nga no. Yun oh. Ayos. Pangpaksiw pa. May pangpaksiw pa yan. Galing, galing. Kuya Ronnie oh. Nakakalahating cooler na yan. Oh. Grabe. Maliit lang kasing cooler niya. Eh, mapupuno na. Nahuli niya, ayan oh. Salamat kay Karoni. Yun. Yun. Yun, si Kabayabas. Unang huli. Unang huli sa 2026. Galing sa cooler. Dalawa. Yun. Hito natin, hito, hito. Yun, hito. Dalawang hito po natin. Yun. Malapad-lapad na. Yun. Rami-rami na rin yan. Oo. Lang. Oh, yun, ayun oh. Good cuts. Wow. Ayos yan. Laki yan oh. Malaki. Peace on, peace on. Sa'yo yan. Ay, kay ano yan. Ayun oh. Laki.